Oh, tidak, tidak, tidak. Ulmu sané ngalahkan sira Sang Hyang Darma. Tansah ngadegaken sira Sang Hyang Catur Wasa. Asta Buta, Asta Dasa Maha Buta. Pangrangsukaken sira Sang Hyang Catur Sanga. Leko. Wata kadikatan. Yaksa yaksi maka ameng-amengan sinuwun. Sang Hyang Naga Mula mal maka arep-arepan sira. Buta kala kali. Umi para renguan sira wentah. Sang Hyang Nawa Ruci ngubuk marang tenang luhur. Sang Hyang Siwa ngubuk marang tenang Siwa Dwara. Sang Hyang Siwa Durga ngubuk marang tenang bau. Sang Hyang Bhagawati ngubuk marang tenang cahya. Sang Hyang Nila Kanta nglungguh marwuda dadi kanang busur diri. Sang Hyang Gana nglungguh marwuda dadi kanang siliti. Buta Siuk antian nglungguh marwuda dadi kanang kukutengan. Buta Kumulung nglungguh marwuda dadi kanang kuku kiwa. Mapetetak ring sing abrang-abrangan. Oh, Badung Alpun Dadi. Ametu wangsul. Sakanu saweh sira Sang Hyang Pasupati. Nanding! Yayan mingkenin rupanira ipun Walu Nada. Adiang apa yang dinasa dening ingkang itu? Wara matur-matur ingkang itu. Ayu wawu iki muji yayan mingkene. Apan sampun kawinugraha dening sira Paduka Betari. Pepareng mangkin. Pangrangsuk kapadikanang Betari lawan silih buntuh. Nanak yayan mingkene nak paduadan sira-sira. Anyatus pata winyan. Ada wangi dadi kanang kuat. Mengelih, mengelih, kuingan. Bah! Raris! Pepareng, pepareng lawaning sisia bersami. Pepareng pangadeg parwata di kanang pepatuting segara. Angika cita, angika cita sira walu ngaten dina. Tansah amujung astawa ri padanira patut kapesan. Nanging ayo mangedo, ayo mangedo. Mapadek, mapadek lawaning sira wiwunta. Sida. Wangika cita sira matemahan Sang Hyang Eka Kala. Mapan sira wangrangsung kaperah sira. Itu. Ngaran ira Sang Hyang Dwi Kala. Sira ngrangsung kapadingkatan sirah loro. Ngaran ira Sang Hyang Tiga Sakti. Apan sira ngrangsung kapadingkatan sirah tinggi. Sirah catur. Mangaran sira Sang Hyang Catur Wani. Oh, sirah panca, mangaran sira Sang Hyang Panca Sona. Oh, sirah nenem, mangaran sira Sang Hyang Satwana. Sang Hyang Satwana, Sang Hyang Satwana, Sang Hyang Nawakti. Lawan sira Sang Hyang Dasapati. Ayo mayat pramanané kanang sisya padalupaka ngrungkit kanang jagat. Andian paripurna, paripurna luwih hidup sira wali. Wah!